ʻi Kaieʻa, hoanga ʻene fakaofi, kilu ʻa e ngutu ʻoku lea, he tala ho poto. Tuku muʻa ʻe ʻOtua ke mau muimui atu ʻi he ʻofa fakaetamai ʻa e ʻAfiona, ke taki ai kimautolu mo homau ngaahi fāmili, ke mau aʻusia moʻui ʻa e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi, ka ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻI he kamataʻaki ʻetau lotu ki hotau ʻOtua ʻi he hoʻatā ni, ko hono 581 ʻo e himi, 581. Tuʻu ʻoku lau ʻa e lelei ʻo e langi, hono fuʻu mahu mo hono masani. Ka ko e mata hono koloa, ʻa e hā ʻa e ʻEiki taʻe hano pulonga. Ka sio pau, lata ai au. Ka ʻo ka sio ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. Tuʻu ʻoku lau ki he nofo ko ia, taʻe ha mamahi mo taʻe ha pekia. Ka ko e mata hono koloa, ʻa e hā ʻa e ʻEiki he taimi kotoa. Tuʻu ko e ngaahi lelei ʻo e langi, ʻoku tuʻu maʻu, ʻo ʻikai ngatuvai. Pea ka ʻosi ha ngaahi kuonga, te u kei toʻa pē ʻi hono fofonga. Ka sio pau, lata ai au. Ka ʻo ka sio ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. ʻOtua Māfimafi, mau Tamai Taʻengata ʻAfiona. Mau hanga hake pea mo e loto fakafetaʻi, ʻofa lahi pea mo e tauhi hao ʻa e ʻAfiona, fai mai ʻemau moʻui heʻemau pilikimi he taʻu ko eni. Fakafetaʻi lahi homau laumālie, ʻemau aʻusia ʻaho mahuʻinga ko eni, ʻo fakamanatu ai ʻi māmani ko e Sāpate ʻo e ngaahi tamai. Pea neongo naʻa mau kai melie pē ʻi he kamata mai e Sāpate fānau, hoko mai ki he Sāpate siʻi ngaahi faʻē. Pea ko eni e Sāpate kuo mau kau fakataha mo e ngaahi tamai ʻo Nouti, he lotu mo e fakafetaʻi, ʻofa lahi pea mo e tauhi hao ʻa e ʻAfiona, mau aʻusia ai ʻa e Sāpate Tamai ʻo 2021. Fakafetaʻi ʻofa. Mau fakataha mai ʻOtua, ʻoku fongafonga ola pē ho siasi, pea laumālie pē ho siasi, laumālie pē fānau mo e makapuna houʻeiki. Fakafetaʻi ʻofa lahi. Laumālie pē ʻa e faifekau, pea neongo ko e fefine, ka ko ia ʻemau tamai mo ʻemau faʻē fakalaumālie, mau kau fakataha pea mo siʻi ngaahi tamai ʻo Nouti, he lotu pea mo e fakafetaʻi. ʻE Tamai, hono ʻikai eʻa ʻa e fakaofo ʻa hoʻo ʻAfio. ʻAho ni, ʻoku lau miliona ngutu ʻoku lea ke tala ʻa e poto pea mo e langilangi ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi lahi homau laumālie ʻoku mau kau ai. Ko eni ʻa e folofola ʻi he kosipeli kuo fai mai ʻemau fakafetaʻi. Ko homau kaveinga pē ʻa e ngāue ʻa hoʻo ʻAfio Sīsū. ʻOku mau fakafetaʻi. Ko e lotu fakataulaʻeiki lahi. Pea tuku ke mau muimui ʻo tuʻu he vā ʻo e tamai pea mo māmani, hangē ko ia teu ke mau fakamanatua he malanga te mau fanongoa. ʻAfitaulalo ka ke ʻomi ha ivi, ʻomi ha kelesi, tuku ke lava e fatongia malanga ni ʻi he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mau fakamālō lahi atu. Mālō hoʻo kau ʻi hoʻo pani, ʻo maʻu hono loto fale. Sē tō kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Pehē ki siʻi ngaahi tamai kotoa pē ʻoku mau ngāue fakataha ʻi he ʻaho fakamanatu ko eni. Ke tau ngāue pē pea mo e Laumālie ʻa e ʻAfiona. Tuku ke mau kau fakataha pea mo e kaveinga ʻaho ni. Ko e ngāue ʻa Sīsū. ʻE pehē ʻOtua ke tuku ke fekauʻaki pea mo e kaveinga, pea mo e folofola ʻaho ni. ʻA e meʻa naʻa ke hoko mai ki māmani koeʻuhi ko hoʻo kakai. Fakafetaʻi ʻa e ʻofa lahi mo e tauhi ʻa e ʻAfiona. Sīsū ē, tokoni mai ho Laumālie, ko e hā e meʻa te mau aʻu lava he ʻaho ni. Fakamanatu ʻoku mau fai, ke tau kau pea mo e Laumālie Toputapu ʻa e ʻAfio. Fia mai ki he lotu, hake atu, ʻo ʻofaʻaki ʻa e folofola ʻamanaki ke mau fononga. Ko e fakalotolahi kiate kimautolu ʻemau pilikimi ʻoku fai. ʻIo, naʻa ke hiki pē pea mei Kalevale ʻi he talaʻofa naʻa ke fai. Pea ongo kaihaʻa ʻakau hangē ko e Saame. Kuo mau ʻuluaki Saame, kuo mau fanongo ki ai, ko e moʻui pea mo e mate. ʻIo ʻOtua, ke pehē, ko e ongo kaihaʻa ʻakau ē, ko e moʻui mo e mate. Pea naʻa hā e meʻa naʻe fili he kaihaʻa ʻakau, ʻio naʻa na punakaki pē tapu mo e ʻAfio, ʻo avangi ʻa Palataisi naʻe māpuni. Ko e fakamāʻopoʻopo ʻa e lotu mo e malanga te mau fai, ʻAfitaulalo, fanga ʻofa ʻa Sīsū, fakakakato mai e lotu hake atu. Ko ʻemau lotu mo ʻemau fakafetaʻi, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau ʻEiki Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame ʻe lau maʻatautolu he ʻaho ni, ʻoku hā pē he ʻuluaki Saame. ʻA ia ko e kamata lau mei hono ʻuluaki ki hono ono. Monūʻia ka ko e tangata, monūʻia ka ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou ʻi he fakakaukau fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ka ko e lau ʻa Sihova ʻene manako, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ʻaho mo e pō. Te ne hangē ia ha ʻakau kuo tō ki he ngaahi matavai, ngaahi mangaʻi vai, ʻa ia ʻoku ne fua ʻi hono tōkai. Ko hono lau foki ʻoku ʻikai mae. Pea neongo pe ko e hā ʻoku ne fai, ʻoku ne monūʻia pē. ʻOku ʻikai ha pehē ʻa e fakaʻotuamate, ʻoku ʻikai. Ka ʻoku nau hangē ko e kafukafu ʻoku vilingia ʻi he matangi. Ko hono ia ʻe ʻikai tuʻu ʻa e fakaʻotuamate ʻi he fakamaau, ka ko e kau faikovi ʻi he fakataha ʻo e faitotonu. He ʻoku tokanga ʻe Sihova ʻa e hala ʻo siʻi faitotonu na, ka ko e hala ʻo e kau faikovi ʻe ʻauha. ʻĒmeni. Lēsoni lau maʻatautolu ʻi he hoʻatā ni, tō ia pē mei he tohi Ngāue, vahe ʻuluaki, ʻa ia te u kamata lau pē mei hono ʻuluaki ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 11 ʻo e konga. Ngāue vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki ki he 11. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻE Tiofilusi, ko e ʻuluaki tohi naʻa ku fai, ko e fakamatala ki he ngaahi meʻa kehekehe naʻe fua fai mo ako ʻaki ʻe Sīsū, ʻo aʻu ki he ʻaho ko ia naʻa ne tuku ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ʻene ngaahi fekau ki he kau ʻaposetolo kuo ne fili. Pea ʻave ai ia ki ʻolunga. Ko kinautolu ia foki naʻa ne fakahā ia ki ai hili hono feia. Pea lahi mo mahino ʻene ngaahi fakamoʻoni kuo ne moʻui, he naʻa ne hā kiate kinautolu ʻo ʻaho 40, mo ne lea ki he ngaahi meʻa naʻe kau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea naʻa ne kai mo kinautolu, ʻo ne tuʻutuʻuni ai ke ʻoua te nau hiki mei Selusalema, kae talitali ki he talaʻofa ʻa e Tamai, ʻa ia naʻa ne meʻa mai, naʻa mou fanongo ki ai ʻiate au. He naʻe papitaiso vai pē ʻe Sione, kae papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Hili e ngaahi ʻaho siʻi ko ia, ʻenau fakataha mo ia, naʻa nau fehuʻi kiate ia ʻo pehē, ʻEiki, ko hoʻo toe fakaʻato ʻi he taimi ni ʻa e puleʻanga maʻa ʻIsileli? Pea ne folofola kiate kinautolu, ʻOku ʻikai ʻamautolu ke ʻilo ʻa e ngaahi taimi mo e ngaahi kuonga, ʻa ia kuo taʻofi ʻe he Tamai ki heʻene faʻiteliha ʻaʻana. Ka te mou maʻu pē ha mālohi, ʻo ka hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu, pea te mou hoko ko ʻeku kau fakamoʻoni ʻO ʻikai ʻi Selusalema pē, ka ʻi Siutea kātoa, mo Samēlia, ʻio, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Pea ʻi heʻene folofola pehē, lolotonga ʻenau siofia ia, naʻe ʻave ia ki ʻolunga, pea naʻe kilala hake ia ʻe ha ʻao ʻo fakapuli meiate kinautolu. Pea ʻi heʻenau moʻu sio fakamamaʻu ki he langi, lolotonga ʻene hāʻele, pea tā kuo tuʻu mai kiate kinautolu ha ongo tangata kofu hinehina. Pea na pehē, ʻA e tuʻunga mātuʻa Kāleli, ko e hā ʻoku mou tutuʻu ai ʻo sio pehē ki langi? Ko e Sīsū ko ia, ʻa ia kuo ʻohake meiate kimoutolu ki he langi, te ne toe haʻu. Pea ʻe hangē tofu pē hono anga, pea mo ʻene hāʻele ki he langi, kuo mou mamata ki ai. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOku ou kau fakataha foki pea mo e ngaahi tamai ʻi he folofola ʻo e ʻaho ni. Ko e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe hiki ʻe Sione, 17 e vahe, te u lau mei he veesi 6 ki he veesi 17. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki: Kuo fakamahino ho huafa ki he kakai naʻa ke foaki kiate au mei māmani. Naʻe ʻoʻou ʻa kinautolu, pea naʻa ke foaki ʻa kinautolu kiate au. Pea kuo nau tauhi hoʻo folofola. Kuo nau ʻilo ʻeni ʻoku meiate koe ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ke foaki mai. He ko e ngaahi lea naʻa ke tuku mai kiate au, kuo u tuku kiate kinautolu. Pea kuo nau tali ia, pea kuo nau ʻilo moʻoni naʻa ku haʻu mei he ʻAfiona, pea kuo nau tui naʻe fekau mai au ʻe he ʻAfiona. ʻOku ou fakakolekole ʻe au koeʻuhi ko kinautolu, ʻoku ʻikai ko ʻeku fai koeʻuhi ko māmani, ka koeʻuhi pē ko kinautolu naʻa ke foaki mai. He ʻoku ʻoʻou ʻa kinautolu, ʻio, ko Ko ʻeku ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻaʻau, pea ko hoʻo ngaahi meʻa ʻoku ʻaʻaku. Pea kuo fakalāngilangiʻi au ʻiate kinautolu, pea ʻoku ʻikai te u kei ʻi māmani, ka ʻoku ʻi māmani ʻa e tuʻunga meʻa ni. Pea ko ʻeku ʻalu ʻaku ki he ʻAfiona, ʻe Tamai Toputapu, ke ke tauhi ʻa kinautolu ni ʻi ho huafa, ʻa e huafa naʻa ke tuku kiate au, koeʻuhi ke nau taha ʻo hangē ko kitaua. Lolotonga ʻeku ʻiate kinautolu, naʻa ku tauhi kinautolu ʻe au ʻi ho huafa, ʻa e huafa kuo ke tuku mai, ʻio, naʻa ku leʻohi kinautolu pea kuo ʻikai mole hanau taha, ngata pē ʻi he hako ʻo mala, koeʻuhi pē ke fakamoʻoni ki he Tohi Tapu. Pea ko ʻeku ʻalu atu eni kiate koe, pea ʻoku ou lea pehē ʻi māmani, koeʻuhi ke nau maʻu ʻeku fiefia ʻiate kinautolu kuo kakato. Ko au kuo u tuku kiate kinautolu hoʻo folofola, pea ko māmani naʻa ke fehiʻa kiate kinautolu, koeʻuhi ʻoku ʻikai te nau ʻo māmani, ʻo hangē ko au ʻoku ʻikai te u ʻo māmani. ʻOku ʻikai te u pehē ke ke toʻo kinautolu mei māmani, ka ke ke taʻofi kinautolu mei he fili. ʻOku ʻikai te nau ʻo māmani hangē ko au ʻoku ʻikai te u ʻo māmani. Fakatapui kinautolu ʻi he moʻoni, ko e folofola ʻaʻau ko e moʻoni ia. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e folofola kuo lau maʻa kitautolu. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻi heʻetau hiva ʻi he himi hono ua ʻo e ʻaho ni, hono 612 himi. Hono 12 pea te tau hiva pē veesi ʻe tolu. 1, 4 mo e 7. ʻE Tamai hono ʻikai eʻa, ho anga fakaofo. Kelu e ngutu ʻoku lea ke tala ho poto. 4. Ka kuo tala he lotu ha ʻEiki ʻofa mai, ko e ʻEiki naʻe liliu moʻou ʻo tō ki vaivai. Veesi fakaʻosi. Ko ʻene toki hā kotoa e uho ʻo Sātai, ko e ʻAfifio kuo liʻoa, kuo ʻosi malanga. Fakatapu ki he ʻOtua. Tapu ki he fānau, pea mo e makopuna houʻeiki. Tapu ki he fineʻeiki faifekau, Toketā Kalesita ʻUlave Tuʻifua. Fakatapu ki he Setuata Lahi, Viliami Toʻia. Tapu ki he Sekelitali ʻo e Siasi, Viliami Malakai. Tapu ki he Talēkita, Niuafe Tuʻihalamaka. Tuku muʻa ke ʻoatu e fakatapu ki siʻi ngaahi tamai kotoa pē ʻo Nōuti. Kae ʻatā kiate au ke fakafofongaʻi e koloa folofola ʻo e Sāpate Tamai ʻo e 2021. Fakafetaʻi lahi hoku laumālie. ʻOfa lahi pea mo e tauhi hao ʻa e ʻOtua, tau kau fakataha siʻi ngaahi tamai ʻo Nōuti ʻi he ngāue fakataha ke fakamanatua ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni, ko e fakamanatu ʻa e ngaahi tamai ʻi māmani. Pea kau ai ʻa Nōuti, tau fai e fakafetaʻi, tau kei kai melie pē, kai melie pē taʻau. Pea tau fononga mai he ʻuluaki Sāpate. Fānau aʻu mai Sāpate ua siʻi ngaahi faʻē, pea ko eni Sāpate hono tolu. Fakamanatu ai ʻi māmani e ngaahi tamai. Kau ai ʻa Tonga, pea neongo ʻoku toki Sāpate Tamai ʻAmelika ʻi Sune, ka ʻoku fakafetaʻi lahi hoku laumālie he koloa kuo lau ko e monū mo e tāpuaki, kuo fakakoloa au he faifekau ke talaki e kosipeli Sāpate Tamai ʻo e 2021. Kaveinga, ko e ngāue ʻa Sīsū. Veesi malanga, Kosipeli ʻa Sione vahe 17 veesi 6. Kuo u fakamahino ho huafa ki he kakai naʻa ke foaki mai kiate au ʻi māmani. Kuo u fakamahino ho huafa ki he kakai naʻa ke foaki mai kiate au ʻi māmani. Ko e ngāue ʻa Sīsū. Fakafetaʻi lahi hoku laumālie. ʻOfa lahi ʻa e ʻOtua ʻoku tau kau fakataha ai mo siʻi ngaahi tamai. Pea ko eni e lotu fakataulaʻeiki lahi naʻe fai ʻe Sīsū. ʻUluaki, ko e lotu kia Sīsū. Ua, ko e lotu ki he kau ako. Tolu, ko e lotu ki he kakai. Hanga ʻe Sīsū ʻo feingaʻi ke mahino ki he kakai kehe, pea mo e kau ako, mo e kau muimui, ke fakamahino kia Sīsū ʻa e huafa ʻo e Tamai. Ko e meʻa naʻe feinga ki ai ʻa Sīsū, ke nau taha ʻo hangē ko ʻene taha mo e Tamai. Siasi ʻo Nōuti, ko e kiʻi fakahohaʻa nounou pē, ʻoku ou fakaʻamu kae kehe ke mahino ʻa e tuʻunga fakatamai ʻoku tau ʻi ai. Ko e lotu fakataulaʻeiki lahi. Pea ʻoku konga tolu hangē ko ena fakahohaʻa atu ʻanenai. ʻUluaki, ko e lotu maʻa Sīsū. Ua, ko e lotu maʻa e kau ako. Lotu, ko e tolu, ko e lotu maʻa e kakai kehe. Ko e lotu fakataulaʻeiki lahi ia ʻoku fai ai ʻetau malanga ʻi he ʻaho fakamanatu ʻo e Sāpate Tamai. Ko Sīsū ē, ko e Tamai ē, ko e kakai ē, ko e kau ako ē. Hanga ʻe Sīsū ʻo feingaʻi ke tuki mononofo ʻi he kakai ʻa e Tamai. Hangē ʻoku tuʻu vahaʻa ʻa Sīsū ʻiate kitautolu, ngaahi tamai ʻo Nōuti. Ko e meʻa ʻoku feinga mai ʻa Sīsū ke tau taha ʻo hangē ko ʻene taha pea mo e Tamai. Fakafetaʻi neongo naʻa tau anuanu he taʻu ʻe lauafe he angahala, pea tau hē holo ʻi māmani. Fakafetaʻi, ko e Saame ʻuluaki, ʻoku ne kava kātoa mei he Saame ua ki he 150. Fakamahino mai he Saame ʻuluaki ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui, mo e ʻOtua ʻoku mate. Koeʻuhi ko e Pea ko e meʻa naʻe feinga ʻe Sīsū ki he Tamai ke mahino, kau fakataha mo e Saame, ʻa e tafaʻaki ko ē te tau moʻui ai, ke tau ʻiloʻi e Tamai, pea mo e feinga mai, lotu maʻa Sīsū, lotu maʻa e kau ako, lotu pea mo e kakai kehe. Pea ko e fakafetaʻi lahi, siʻi ngaahi tamai ʻo Nouti, ke tau kau fakataha ʻi he lotu, ke tau taha, ʻo hangē ko e taha, ko e taha ʻa Sīsū pea mo e Tamai. ʻAho ko ē naʻe tutuki ai ʻa Sīsū mo e ongo kaihaʻa ʻakau. Ko e kaihaʻa ʻakau ʻi toʻohema, ko ʻene lea eni, ko e tafaʻaki ʻo e mate ʻi he Saame. Ko e lau ko e ʻOtua koe, ʻikai ke ke fakahaofi kitautolu. Ko heli ia, ko e mate ia. Ko e tama ko eni naʻe toʻomataʻu, Sīsū, ka ke hoko ki ho puleʻanga, manatuʻi au, ko e angahala. Hūfanga atu pē he fakatapu, foʻi taimi pē ko ia, punakaki pē mei Kalevale ʻa Sīsū, pea mo e kaihaʻa ʻakau pē. Mo e meʻa ange ki he tali ko ē ʻa Sīsū ki he kaihaʻa ʻakau. Ko e ʻaho ni te ta ʻi Palataisi. Naʻe ʻikai ke folofola mai ʻa Sīsū ia ki he ako, ko ia pē ʻi Palataisi. Mo e meʻa ange ki he folofola ʻa Sīsū, ko e ʻaho ni te ta ʻi Palataisi mo koe. Ko e tāpuaki lahi ia, ko e moʻui ia. ʻIkai ke ʻalu tokotaha pē tangata kaihaʻa ʻakau, folofola ʻe Toma Sīsū, ko e ʻaho ni te ta ʻi Palataisi. Naʻe tāpuni ʻa Palataisi ia. Toki avangi ia ʻe he tangata kaihaʻa ʻakau mo Sīsū. Ko e ʻaho ni te ta ʻi Palataisi mo koe. Kuo ava ʻa e matapā naʻe tāpuni. Ko e vahaʻa taimi ko ia, mei he hinga ko ē ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, tau anuanu ko e angahala. Hala mo e tamai, hala mo e faʻē. Angahala meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi, ko e Saame ko eni, ko e tafaʻaki ʻo e moʻui. Avangi ʻe Sīsū, ʻaho ni te ta ʻi Palataisi mo koe. Hanga ʻe Sīsū ʻo avangi ʻa Palataisi. Ko e ava ai pē. Hifo pē ʻa Sīsū, fokotuʻu puleʻanga ʻi Nāsaleti. Pea ko e ʻuhinga ʻa Nāsaleti, ko e loto ʻumu mā. Pea haʻu mai e lea ko eni, ko au pē ko e mā ʻo e moʻui, ko e Saame ʻuluaki ia, ko e moʻui mo e mate. Siasi ʻEiki, fakatauange ke tau kau fakataha. Kuo avangi ʻe Sīsū ʻa Palataisi. Mei he ʻaho ni, kuo faʻē, naʻe olo lalo pē haʻa fefine. Kuo faʻē ʻa haʻa fefine ki he hau. Pea kuo nau hiliō ʻi māmani, kuo hifo ʻa Sīsū ʻo pekia, pea toetuʻu, ka tau moʻui ai. Lotu maʻa Sīsū, lotu mo e kau ako, lotu maʻa e kakai kehe. ʻOku ou fakamahino ho huafa ki he kakai naʻa ke foaki mai kiate au ki māmani. Ko ʻetau veesi malanga ia. Ngāue ʻa Sīsū. Ko e ngāue ia ʻa Sīsū. Hangē ko ʻetau himi fakaʻosi. Ngāue tangata, ngāue ʻoua fie pē. Sio tangata, sio ki he ʻamui atu, ʻa e meʻa te ke ʻilo ʻo ka taʻetapu. Ko e hū ki hēvani, ko e ikuna, kuo avangi ʻe Sīsū ʻa Palataisi, ka tau hū atu ʻo maʻu e pale pea mo e kalauni. Tokoni mai ʻa Sīsū, ko hoʻo ngāue ʻe Sīsū, ʻoku mau muimui. ʻOku ou fakamahino ho huafa ki he kakai naʻa ke foaki mai kiate au ki māmani. Huafa Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. He naʻe ʻofa pehē ki māmani ʻa e ʻOtua, ke foaki hono ʻAlo, hono ʻAlo pē taha, ke ʻilonga pē ʻa ia ʻe ne ui kiate ia, pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ko ʻImanuela ʻiate kitautolu. Tapu pea mo e ʻaho tupuʻa ni. ʻAho kuo fakamanatu ai ʻa e ngaahi tamai. Tapu atu ki he ongo setuata mālōlō. Pea pehē ʻa e fakatapu atu ki he ngaahi tamai kotoa pē ʻo e Siasi ʻo Nōuti he ʻaho ni. Tuku pē muʻa ʻa e faingamālie ko eni ke fai atu pē muʻa ha kiʻi talaloto, koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua kei ʻomi kitautolu ke tau aʻusia moʻui ʻa e Sāpate Tamai ʻo e 2021. Ko hotau mahuʻinga, ko e mahuʻinga lahi. He ko tautolu, ko hotau fatongia ko e tauhi, ko e tokangaʻi. Pea ʻikai ngata ai, ko e fatongia ʻo kitautolu tamai, ko kitautolu ʻoku falala ki ai hotau ngaahi uaifi, pea falala ki ai ʻa ʻetau fānau. Ka ko hotau tuʻunga ʻi he lotu, ʻa e falala mai ʻa e faifekau pea mo e siasi, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia fakaetamai kotoa pē ʻi he fāmili pea mo e siasi. Ko kitautolu ia ʻa e ngaahi mīsini ʻekonōmika ʻo e fāmili. Pea ko kitautolu ʻoku tau tokangaʻi ʻa e mākona pea mo e tuʻumālie ʻa e fāmili, ʻe makatuʻunga ia ʻi hotau fatongia fakaetamai. Pea ko hotau fatongia fakaetamai, ko e tuʻunga e ʻofa, ko e tuʻunga e kātaki, ko e tuʻunga ʻo e fiefia. Pea ko e kelesi pea mo e tāpuaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, siʻi ngaahi tamai ʻo e 2021. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko ʻene ʻofa, ko e ivi ia pea mo e kelesi ʻo e ʻofa fakaetamai. Talamonū atu ki he setuata, kae ʻumaʻā e ongo setuata mālōlō, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi tamai kotoa pē ʻo e Siasi ʻo Nōuti. ʻOfa kiate kimoutolu ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua, pea ke kei foaki atu ha ivi pea mo ha loto ʻoku lahi, pea mo ha kātaki ʻoku faufaua, ke fakakātoaki ʻa e tauhi homou ngaahi fāmili, pea pehē ki he ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e siasi. Pea ʻikai ngata ai, pea mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi tamai kotoa pē ʻi he ngaluope kuo mou fanongo mai ʻi he ʻaho ni. Ke ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke fakakakatoʻaki ʻa e ngaahi ngafa fatongia kotoa pē, ke tala ai ko e tamai lelei kitautolu ʻi he fāmili pea mo e siasi, pea mo e tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Fakatulou atu. Ka tuku muʻa ke fai haku kiʻi talamonū ki siʻi ngaahi tamai, ʻa ia ko nautolu e ʻaho. Te u fai talamonū, ʻoku ou fakafetaʻi ʻoku laumālie ʻi he potu. ʻA e ʻofa kuo ne fai, faufaua ʻene ʻofa. Tau lave kotoa e ngaahi tamai ʻi he ʻaho ni. Fakatauange Sihova ke ne kiʻi ʻoatu kiate kimoutolu ha moʻui toe lōloa ange, ke fakakakato ʻaki ʻetau ngaahi fatongia ki he fāmili. Ki he setuata ʻa e ʻAfiona ni ko ia, pehē ki he tokoni setuata, Lavaka Malakai, ko e matāpule ʻo e siasi. Pehē ki he setuata mālōlō, ʻi Kuala Tahafe, kae ʻumaʻā Pulotu Tuʻuholoaki, pehē ki he talēkita ʻo e Potungāue. ʻIa mo foki Viliami Fīnau. ʻA e ʻofa ki hoʻomou ngaahi fofonga, pehē ki he faifekau, Toketā Kalesita Tuʻifua. ʻOfa atu heni kia Vilipele, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi tamai ʻo e Saʻutātā. ʻOfa lahi atu. ʻOfa ke tāpuekina kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻomi ha toe moʻui toe lahi ange, ke fakakakato ʻaki hotau fatongia ʻi he ko eni mo e kahaʻu. Mo e leveleva e malanga. Mālō. Mālō. Tau fakataha pē pea mo siʻi ngaahi tamai kotoa ʻo e potungāue ni ʻi he fakafetaʻi. Teʻeki ke lau atu ʻeku himi ua, ʻuluaki tuku e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene ʻofa mo ʻene tauhi mo ʻene taʻefilifilimānako ne fai mai kiate au mo ʻeku kiʻi fāmili. Mālō eni ki he faifekau ʻi heʻene ʻomai e faingamālie ko eni ke u lau atu e himi ua ki he Sāpate Tamai. ʻOatu eni e ʻofa mo e talamonū ki he fanga tamai kotoa pē. ʻOfa ke mou maʻu ha Sāpate Tamai monūʻia mo fonu kelesiʻia. Ko e himi ua. Tau fakataha pē pea mo siʻi ngaahi tamai kotoa ʻo e potungāue ni ʻi he fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he tāpuaki moʻui kuo nau siʻi ʻinasi ai ke tau fakamanatu ʻa e Sāpate Tamai ʻo e 2021. Pea ʻoku ou kau fakataha pea mo e Palesiteni kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē, pehē ki he fānau mo e fanga mokopuna, ʻi he talamonū atu, tangataʻeiki setuata Viliami Toʻia, ki he setuata, tokoni setuata Lavaka Malakai. Ongo setuata mālōlō ʻi Kuvalu Tahafe kae ʻumaʻā Tuʻipulotu Tuʻuholoaki. Pea pehē foki ki he ngaahi tamai kotoa pē ʻo e siasi, Faihiva Viliami Fīnau, Sētalāsiti, Niuafe Tuʻihalamaka, Talailima Halalova, pehē tangataʻeiki faifekau, pehē ki he ngaahi tamai kotoa pē. Ko ʻemau lotu pē ia ʻo hangē ko e uki kuo fai he malanga ʻo e ʻaho ko eni. Fakatauange ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua. ʻOatu ha moʻui lelei, ha mālohi, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia fakataki ʻi he fāmili, ngaahi fatongia ʻi he siasi. Ia ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku mou fai ʻi he fataki ʻo e fāmili, ngaahi ngāue, kalusefai fai moʻui, pea mo e foaki līʻoa. ʻIkai ke mau maʻu ha koloa ke fakatataua hoʻomou ʻofa. Ko homau koloa pē. Hangē ko e lotu naʻe fai ʻe he Tamai maʻa Sīsū, lotu naʻe fai maʻa ʻene kau ako, pea mo e kakai mo māmani kotoa. Ke tau taha pē he ʻofa ʻa e ʻOtua. Te tuku ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai hotau tauhi, pe fakamoʻui, fakakakato e ngaahi fakaʻamu kotoa pē. Happy Father's Day, mo e talamonū atu ke mou maʻu ha Sāpate Tamai fiefia, monūʻia pea mo kelesiʻia. Pea ke tau kau fakataha ʻi he lotu, tāpuekina mo hapai ʻetau ngaahi tamai. Ke tau ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona ko e Tamai ʻofa. Hoʻo ʻofa naʻa ke foaki ho ʻAlo tofu pē taha ke kalusefai ʻene moʻui, ʻo ne fua ʻa e kolosi ko e angahala ʻa māmani. Pea ne pekia ka mau moʻui ai. ʻO fakasīpinga mai ai ʻa e ʻofa, pea mo e fatongia mamafa ʻemau ngaahi tamai ʻi māmani. ʻA Setuata Viliami Toʻia, Lavaka Malakai, Setuata Mālōlō, ko 81 fika mātuʻi pulotu holoaki. Faihiva Viliami Fīnau, Sea Talasiti, Niuafe Tuʻihalamaka, Kalaivima Alalova, Taniela Taufalele, Faifekau Tēvita Palu, pea pehē ki he toenga e ngaahi tamai kotoa pē, ʻoku ʻi ai ʻemau ngaahi tamai kei iiki, ka kuo nau maʻu fāmili, nau hoko ko e tamai. Mau hapai kotoa kinautolu ki he ʻAfiona. Fai mei langi na honau fai tāpuekina ʻaki ʻa e kelesi mo e ivi mo e moʻui lelei. Hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fāʻofale ʻiate kinautolu. Nau kei tui falala pē ki he ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau hapai atu kinautolu, honau ngaahi ʻaho mo e ngaahi taʻu, ke fai mei langi na honau tauhi. Fakaai e ngaahi fakaʻamu kotoa pē honau loto mo honau laumālie. Pea tuku ʻe ʻOtua ke hangē hoʻo taha mo ho ʻAlo, ʻemau taha ʻi homau ngaahi fāmili, ʻa e tamai pea mo e faʻē pea mo e fānau. Pea hoko mai hoʻo tāpuaki ʻo fakapulupuluʻaki kinautolu kotoa pē. Hangai funga mai ʻe ʻOtua, ʻaho fakakoloa ko eni. Hangē ko e tala naʻe fai ki he kau ako, ke nau nofo maʻu ʻi Selusalema, ʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fai tāpuekina kinautolu pea fakamonūʻia. Ke nau maʻu pē ha mālohi, ke nau hoko ko e kau fakamoʻoni ʻi he tapa kotoa pē ʻo e moʻui. Pehē pē ʻemau fakaʻamu ʻe ʻOtua ki heʻemau ngaahi tamai, ke nau maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ke nau kei fakamoʻoni ki he ʻAfiona, honau ʻOtua. Tuʻu ai ʻenau falala, fai ai ʻemau fononga. Happy Father's Day, ngaahi tamai kotoa pē, ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻE 427. Ngāue tangata ngāue, he ʻoku haʻu ʻa e pō. ʻOua ʻe fakahauē, ʻoua ʻe mālōlō. Oʻi pē tamaoʻi, hanga ʻo ngāue leva, ʻā pē ki pongipongi, ʻoua ʻe moʻumohea. Ngoue he ʻapi muʻa, ʻai ke maʻalaʻala, tō pē ʻakau he fua, tā he talatala. He ko e faitōtaʻu ē ki he ʻamui atu, ʻikai ha toe ngāue ʻo ka tā ʻa e tapu. Fai pē tangata, fai pē. ʻOfa hoʻo kaungāʻapi, siʻono laumālie, hono ʻatamai. ʻOua ʻe faifaimālie he feʻangaʻaki, he ko e taimi siʻi pē pea ngata ai. Fai pē tangata, fai pē, ʻoua ʻe fiungofua. Ngāue he ngoue vaine, ngoue he ʻOtua. Kātaki he pupuha, fua he faingataʻa, he ʻoku toe houa, pea tō ʻa e laʻā. Sio tangata sio ki he ʻamui atu. ʻA e meʻa te ke ʻilo ʻo ka tō, ʻo ka tā ʻa e tapu. Sio he fuʻu totongi, sio he mālōlō, oʻi tangata oʻi, ʻoku haʻu ʻa e pō. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni, fakamanatu e hāʻele hake ho ʻAlo ki hēvani ʻo nofo ʻi he toʻomataʻu ʻo e ʻAfiona. Pea mo e tala fakapalōmesi ʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo nofoʻia ʻiate kimautolu, ʻa kinautolu ʻoku nofo maʻu ʻiate koe. Pea mo e fakatuʻamelie te ke toe hāʻele mai. ʻAho ni mau fanongo ki he malanga kuo fai hoʻo sevāniti. ʻA e lotu naʻe fai ʻe he Tamai maʻa ho ʻAlo ʻi he ʻamanaki ke hoko ʻa e kalusefai pea foaki ʻene moʻui ʻo pekia koeʻuhi ko māmani. Pea ke lotu maʻa hoʻo kau ako ke nau maʻu pē ha mālohi mo ha ivi mo ha loto lahi ke hoko ʻaki atu ʻa e fakamoʻoni maʻa e ʻAfiona. Pea pehē ki he kau Kalisitiane mo kinautolu kotoa pē te nau tui pīkitai ki he ʻAfiona, ke nau maʻu pē ha ivi pea mo e loto lahi ke fai ho finangalo. ʻI he ʻaho ko eni mau fakamanatu e Sāpate ʻo e ngaahi tamai, pea ʻoku koloaʻia e ngaahi tamai ʻo Nouti he koloa folofola kuo tuku ʻe hoʻo tamaioʻeiki. Mo uki kinautolu ke hoko ko e ngaahi tamai ʻofa. Ke nau hoko ko e ngaahi tamai ʻoku tui falala ki he ʻOtua, pea fai honau ngaahi fatongia ʻi he ʻiloʻilo pau ʻoku kau mai ʻa e ivi ʻo e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Pea pehē kiate kimautolu ngaahi fāmili ʻo e Siasi, ʻa e toe fakamanatu mai ke mau taha ʻiate koe ʻOtua. Ke mau tui kia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo. Pea mau maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko ia pē te ne fai homau tataki. ʻEiki, hangai fofonga mai ki he mānava kuo tō. Mau tali ia mo e loto fakafetaʻi. Toe uki kimautolu ke mau faʻa lotu pea mau hūfia homau ngaahi fāmili, homau kaungā fononga, homau potungāue, ʻa kinautolu faingataʻaʻia fakasino, mau lotu pea hūfia ʻa e moʻui pea mo e fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. ʻA kinautolu faingataʻaʻia ʻi he ngaahi fakakaukau, ʻe ngaahi loto pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻOtua ʻi he hala fononga, ulo mai hoʻo maama, tataki ʻaki kinautolu. Pea tuku ʻe ʻOtua ke mau kau fakataha pē ʻi he fakafetaʻi siʻemau ngaahi tamai ʻi he tāpuaki moʻui kuo nau ʻinasi ai ʻo e Sāpate Tamai ko eni. Pehē pē mau lotu mo mau hūfia homau kaungā fononga pilikimi, mo kinautolu kotoa pē ʻoku tekaki ki he ʻAfiona, ke mau kei taha ʻi hoʻo ʻofa mo hoʻo tauhi. ʻEiki, hangai fofonga mai ki hoʻo sevāniti pea mo e mānava kuo tō. Mau fakafetaʻi ko e kei maʻu ivi, maʻu kelesi ke fai ʻaki ʻa e talaki ʻo e kosipeli ʻa e ʻAfiona. Fai tāpuekina ia kia Masi Uineti pea mo hona fale, pea fai pē mei langi na honau tauhi. Ngaahi fakaʻamu kotoa pē hona loto mo hona laumālie, fakakakato mei langi na. ʻA e taʻu kuo ne siʻi fonongaʻia, fakafetaʻi Sīsū he tāpuaki moʻui. Tuku pē ke ʻomi ha moʻui lelei mo ha ivi, ke kei hoko ko e tamai, ko e taki e fāmili, poupou ʻi he ngaahi fatongia ʻa e Siasi. Pea ʻoku mau kole ʻOtua, fai tāpuekina hono fale, pea fakamonūʻiaʻi. Siʻi ngaahi fāmili ʻo e Siasi, mau kei kau pē he lotu hūfia, mau kei fetakinima pē, fetaiaki he nofo melino, mau kei taha ʻi he ʻofa, pea mo e fetauhiʻaki, pea mo e talangofua ki he ʻAfiona. Mau foaki atu ʻemau moʻui, ke kei meʻangāueʻaki ʻa e ʻAfiona neongo ʻemau taʻetaau. Kole ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi ʻa e Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō lahi atu ki he lava ʻo e malanga Sāpate Tamai, ka ko e Sāpate Hāʻele Hake ia, tau fakamanatu he ʻaho ko eni. ʻOku ou fie fakafofongaʻi atu tangataʻeiki setuata, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻo e Siasi, fakamālō loto hounga kiate koe, setuata mālōlō ʻIkuvalu Tahafe, ʻi he lava ʻo e fatongia malanga ʻo e ʻaho ko eni. Mau fiefia ʻi he folofola pea mo e fekau kuo ke tuku mai, ke mau lotu, hūfia, mau nofo melino, tau taha pē ʻi he ʻEiki pea mo ʻene ʻofa. ʻO hangē ko e fekau ke taha ʻa e Tamai mo hono ʻAlo, pehē ʻetau taha neongo ʻoku ʻikai ke tau feʻiloaki ʻi Saione. Ka ʻi heʻetau fepōpoakiʻaki, mo ʻetau feʻofaʻaki, pea tau fehūfiaʻaki. ʻO fakaʻilonga ia, ko e fāmili pē kitautolu ʻe taha ʻi he sino hā mai ko e siasi ʻi Nouti, pea ko e ʻulu ko Sīsū. ʻOfa ke fai tāpuekina koe, hangē ko e lotu naʻe fai, kuo ʻalu kia Mauineti pea mo e fāmili, ʻuhi ko e ngaahi fatongia he fāmili pea mo e siasi. Fakamālō lahi atu Setuata kae ʻumaʻā toenga ngaahi fāmili ʻo e siasi ʻe felotuʻaki mo e hūfiaʻaki, feongoongo, tau feongoʻaki pē ngalua pē, tau kei ʻinasi he tāpuaki ʻo e moʻui. Happy Father's Day. ʻOfa ke mou maʻu ha Sāpate Tamai fiefia he ʻaho ko eni. ʻOku ou tui pē ngaahi hoa, te mou treat lelei homou ngaahi husepāniti. Mautolu ko eni ʻoku mau uitou, mau fakaʻamu ange mai kei moʻui homau ngaahi husepāniti ke fai ki ai ha fakamālō ʻi he tāpuaki mo e ngaahi ngāue mateaki kotoa pē. Kae kehe, tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, pea ʻoku ou tui ʻoku tau manatu kotoa pē ki heʻetau ngaahi tamai, kinautolu ʻoku ʻikai ke kei ʻinasi he moʻui ʻo e tamai, ka ko e ʻaho ko eni kuo ne hanga ʻo toe fakamanatu mai kiate kitautolu ʻetau ngaahi tamai, naʻa tau tupu hake ai, ke tau fakamālōʻia pē ki he ʻEiki. Tau fononga atu ai pē ʻi he hala fononga ʻo e penitēmiki, teʻeki pē ke vave haʻatau foki, fakahoko pē ʻetau ngaahi maʻunga kelesi he ngalua pē, ʻikai ngata ai, kei lele lelei pē ʻa e ngāue ʻi ʻapisiasi, fakaleleiʻi e patio, vali pea mo fakamāʻopoʻopo e falelotu pea mo e Adams Center, ʻoku ou tui ʻi ha taimi tau foki ai kuo fakaʻofoʻofa, hangē pē ha ʻapisiasi foʻou ʻetau foki. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito, koeʻuhi ko e ngāue ko eni naʻe fai mai hono palani mo hono fokotuʻutuʻu he ngaahi taʻu lahi. ʻI he ngaahi ʻaho ni, kuo tau mamata ki ai kuo kamata e ngāue, mei he uike eni ʻe fā, pea ʻoku ou tui toe māhina ʻe ua, pea fakakakato. ʻE aʻu pē ki he taimi tau foki ai mahalo ki ʻAokosi, kuo fakaʻofoʻofa hotau ʻapisiasi. Ka ʻi he ngāue fai, tau lotu pē hūfia, ke tokamālie meʻa hono kotoa. Pea ko ia, ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa, ko ha meʻa ʻoku toe tokanga ki ai ha taha, fetuʻutaki mai pē, meʻa mahuʻinga pē ke mou tauhi pē ʻa e ngaahi lao ko ia penitēmiki, pea ʻi he uike ki tuʻa, ʻosi Sāpate uike kahaʻu, Sāpate Penitekosi, te u malanga ai, pea te u kiʻi vacation pea mo e fānau, ʻi he ʻaho Mōnite, ko e ʻaho 24 ʻo Sune, pea te mau toki foki mai ʻi he ʻaho 3 ʻo Sune. ʻAho 24 ʻo Mē, ki he ʻaho 3 ʻo Sune. Kole pē ki he setuata, tokangaekina atu pē siasi, ka ʻoku ʻatā pē ʻeku telefoni, ha meʻa ʻoku tokanga, pea tā mai pē kiate au. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa atu, tau felotuʻaki, fehūfiaʻaki, pea tau taha pē, ʻo hangē ko e taha e Tamai pea mo hono ʻAlo. Ka ʻi ai ha meʻa, ʻoku fakahoko atu ʻi he tautai setuata he uike ni, ʻofa lahi atu.